K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Toja' naq ke'xye re: K'aru li eetalil nakab'aanu laa'at re naq taaqil ut tatqapaab'? K'aru li k'anjel nakab'aanu? Eb' li qana' qayuwa' ke'xwa' chaq li maná sa' li chaqich'och', jo' naq tz'iib'anb'il: Choxahil wa kixk'e chi xwaheb'. Li Jesus kixchaq'b'eheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, moko a' ta laj Moisés kik'ehok eere li choxahil wa, a' b'an linYuwa' nak'ehok eere li tz'aqal choxahil wa. Xb'aan naq li xwa li Yos a'an li nakub'e chaq sa' choxa ut naxk'e xyu'am li ruuchich'och'. Toja' naq ke'xye re: Qaawa', chak'e ta qe chi junelik li wa a'in. Kixye li Jesus reheb': Laa'in li yu'am wa. Ani taachalq wik'in ink'a' taatz'okaaq, ut li taapaab'anq we maajaruj taachaqiq re. Raatin li Qaawa'.